رضينا إذا ولا ضرت النبي وشرع الجمال وجرد وشرع قرب النار وإلى أرض من شنا شرما شرما وشرط من بشر شرما شمع مدار شرما شمع مريم لو مرد بدل وشيء جديد شرما يوم دل شرما ترويج شرما شمع مزيد بن عبد القادر مشى ما أبدا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadan abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat dan keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah kita melanjutkan pelajaran kita mengkaji kandungan kitab Ad-Durrus Samin di halaman 35. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharain amin. Faidatun, ini suatu faedah. Segala kitabullah yang turun dari langit diturunkan dengan bahasa Arab, kemudian diterjemahkan tiap-tiap nabi bagi umatnya dengan lisannya, dan malaikat Jibril mendengar ia akan kalamullah dengan tiada huruf. Nang mana malaikat Jibril
dapat diberi paham oleh Tuhan akan makna Quran, dan menyuruh Allah Ta'ala mengambil lapasnya daripada Lauh Mahfuz dengan wasitah Israfil, perantara Israfil. Maka adalah tiap-tiap huruf daripada segala huruf Quran pada Lauhil Mahfuz itu kadar Jabal Qaf, dan di bawah tiap-tiap huruf itu beberapa makna yang tiada meliputi dengan dia melainkan Allah Ta'ala. Jadilah lapas dan makna turun atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mengambil malaikat Jibril daripada Lauhul Mahfuz dan diimlakkan, didiktikan atas seperti yakni malaikat yang dalam Baitul Izzah pada langit dunia. Maka menyebutkan mereka itu dalam suhuf mereka itu, kemudian berkehendak Allah Ta'ala menurunkan suatu daripadanya kepada Nabi. Berkata Allah akan dia dengan tiada berhuruf dan tiada bersuara. Maka dipaham daripada kalamnya bahwa diturunkan daripada kadar yang tertentu. Kemudian maka menyuruh Allah akan Israfil pula dengan menengahi Lauh Mahfuz, bahwa diturunkan dengan kadarnya, maka diturunkan sedikit-sedikit atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hingga habis dalam masa 23 tahun. Faidah: bermula pertama-tama orang yang memula mengata Al-Quran itu makhluk adalah Ahmad bin Abu Daud. Ahmad bin Abi Daud. Maka dijatuhkan kepada Ma'mun Khalifah Baghdad, maka ia mengelokakan perkataannya itu. Maka melihat katanya sebenarnya, maka mengikut Ma'mun, maka disuruh kepada segala negeri yang di bawah perintahnya untuk suruh mengatakan dengan apa? Khalqal Quran. Maka tiap-tiap orang yang kadang mengaku, yang kadang mengikuti, nah bahwasanya Quran itu makhluk, nah mengatakan diperintah bertaat dengan makhluk Al-Quran itu. Siapa yang kadang mengikuti, dibunuhnya. Maka mengambil dalil mereka itu dengan firman Allah Ta'ala, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya, bahwasanya kami jadikan akan dia Quran itu bahasa Arab. Maka tiap-tiap yang dijadikan ia, makasanya telah ia makhluknya. Maka setengah ulama mengikut ia sebab takut. Ada yang ulama takutan kalau dibunuh umpat teh, dan setengahnya kadang mengikut maka disakiti akan dia. Nah, setengahnya dibunuh, setengahnya dipenjara akan. Maka yang mengikut diberi beberapa pemberian,
maka tinggal Imam Ahmad bin Hambal tiada mengikut akan kata ini, pendapat ini, maka hendak dibunuh juga sidin akan Imam Ahmad bin Hambal. Maka sampai kabar kepadanya, maka ia meminta doa kepada Allah. Maka tiada sampai pagi-pagi hari melainkan didengar berteriak pada rumah Ma'mun. Maka datang khadamnya, padahal ia berkata, telah benar Ahmad, Al-Quran kalamullah ghairul makhluk. Saya telah mati Amirul Mukminin, maka diganti akan dia Mu'tasim billah. Muhammad saudara Ma'mun, maka dipesankan akan dia suruh mengata dengan makhluk Al-Quran. Maka diserukan Ahmad bin Hambal kepada munazarah, maka munazarah Ahmad bin Hambal dengan Ahmad bin Abi Daud. Maka kalahlah Ahmad bin Abi Daudi, maka dikarasi suruh mengikut akan kata dengan makhluk Al-Quran. Maka kada mau Imam Ahmad bin Hambal mengikut, maka disuruh pukul, maka dipukul kira-kira 15 kali, maka putuslah tari sirwalnya, tari salawarnya Imam Ahmad bin Hambal. Maka jatuh sirwalnya, maka memandang Ahmad bin Hambal kepada langit, maka tiada sempurna bacaannya melainkan keluar tangan emas. Jadi tangan emas keluar, mengangkatkan akan sirwalnya, salawarnya Imam Ahmad bin Hambal tadi. Maka tatkala melihat segala manusia yang demikian itu, maka mencita bahwa hendak mendatangi akan membunuh Mu'tasim. Maka disuruh berhenti daripada memukulkan dia Imam Ahmad, maka dibawa kepada penjara. Maka duduk ia di dalam penjara kira-kira 28 bulan. Maka mati Mu'tasim teh, maka diganti akan Wasik billah. Wasik billah Harun, anaknya Mu'tasim. Maka menyatakan pula akan makhluk Al-Quran. Maka Imam Ahmad bin Hambal bersembunyi dirinya, maka didatangkan dengan Ahmad bin Nasr Al-Khazai, maka disuruh mengata makhluk Al-Quran. Maka berkata ia, Quran kalamullah. Maka berkata ia, ini halal darahnya. Maka disuruh bunuh, maka dibunuh akan dia. Maka dikerat kepalanya, ditatak bulunya, digantungkan pada pihak syarqi negeri Baghdad beberapa hari. Kepala dibegantung beberapa hari, kemudian dipindahkan, disuruh gantung di pihak maghrib pula. Maka didengari pada malam kepala ini membaca, apa yang dibacanya itu? La ilaha illallah, dan membaca surah Yasin. Dan pada suatu riwayat membaca alif lam mim, alif lam mim. Maka menyuruh Wasik itu suruh ditulis kertas, kemudian diikat pada telinganya. Bismillahirrahmanirrahim. Tulisannya itulah, inilah kepala Ahmad bin Nasr Al-Khazai telah menyeru akan dia Abdullah Imam Harun Al-Wasik billah Amirul Mukminin kepada kata dengan makhluk Al-Quran dan menafikan dia. Ini kisah ini luar biasa zaman dahulu lah, di zaman Imam Ahmad bin Hambal. Sampai
sampai mati wasik nih diganti saudaranya pula. Mutawakkil ala Allah Ta'ala. Maka masuk atas Abdul Aziz ibnu Yahya kepadanya, maka berkata ia, maka nang terlebih ajaib daripada pekerjaan wasik, nah, hal adalah membaca, lidahnya itu membaca Al-Quran. Maka didapat pada mutawakkil itu insaf. Mutawakkil ini mbah tahu nangka ini insaf pada dirinya dan menjatuhkan perbuatan saudaranya. Nah, maka disuruh kepada segala negeri dengan berkata bahwasanya Al-Quran ghairul makhluk, Quran bukan makhluk. Dan disuruh hadirkan Imam Ahmad bin Hanbal, maka berkata ia, telah menerangkan dengan ini laki-laki, maka dipakaikan dengan beberapa kain yang indah-indah dan diberi satu jariyah. Maka kadang menerima Imam Ahmad bin Hanbal dan menangis ia, dan ia berkata ia, sejahteraku daripada mereka umurku sekaliannya, hingga hampir umurku dibalai dengan mereka. Dengan tiada mereka itu kemudian ditinggalkan dia kain, persalinannya itu dikembalikan, diberikan sidin. Kata Bishr Al-Hafi, tiada seorang yang terlebih kuat atas berkata umpama kata Ahmad di dalam ketika pencobaan surah berkata dengan makhluk, nah Al-Quran. Maka adalah pada ketika itu diberi maqamul anbiya. Dengan karena inilah menyuruh Imam Syafi'i kepada negeri Baghdad minta baju nang ia pakai tatkala dipukuli akan dia. Jadi ujar Imam Syafi'i, kena wanikamlah tulang, minta akan baju Imam Ahmad bin Hanbal waktu dipukuli itu. Nah, nang baju sidin pakai ketika sidin dipukuli itu, maka dikirim makan akan dia kepadanya. Karena Imam Syafi'i meminta lawan Imam Ahmad bin Hanbal, maka dikirim makan. Nah, dikirim makan baju tadi. Nah, pakaian sidin tadi, waktu yang sidin mempertahankan pendapat sidin bahwasanya Al-Quran itu kalamullah. Imbah dikirim napa? Nah, imbah sampai lawan Imam Syafi'i, maka mengambil Imam Syafi'i akan baju itu dan dibasuh sidin dan diminum sidin akan bajunya. Jadi baju yang dipakai Imam Ahmad bin Hanbal nih, yang ketika sidin dicampuk beberapa kali cambukan kan taluluy selawar sidin teh. Itu datang tangan amas nah menangkap salawar sidin teh, jadi kali jadi taluloy, kali jadi aurat Imam Ahmad bin Hanbal nih kalihatan. Nah, baju nang dipakai ini nang dipinta oleh Imam Syafi'i. Imbah dipinta nangaran paguruan nang meminta. Nah, kan Imam Ahmad bin Hanbal ini murid Imam Syafi'i. Lalu dikirimkan baju teh. Imbah sampai lawan Imam Syafi'i sidin basuh. Nah, sidin basuh baju Imam Ahmad bin Hanbal dan sidin minum akan bajunya. Kemudian ditaruh nang lebihnya dalam kaca. Dalam kaca. Maka tiap-tiap sakit daripada sahabatnya diberi sedikit daripada air itu.
Jadi ada saudara-saudaranya nang dari nah minta banyu on disiden. Nah, maka dibari akan banyu nang tadi teh. Nah, maka apabila disapu pada tubuhnya jadi hilang sakitnya. Jadi orang nang garing itu nah minta banyu dari Imam Syafi'i. Nah, diberi sidin banyu, nah jadi sidin sapu akan ampih garing. Nah ini ngarannya barkat. Ayo ngumpat nang mana kita ya? Nah, umpat nang anti minta banyu tawarka, umpat nang kayak kisah ini kan? Ini nyata kejadiannya. Kejadiannya nih nyata. Jadi kada heran tuh di Matapura. Nah, tungkat ulin nang dijadikan ulin sakulahan Darussalam. Madrasah Darussalam tuh tihangnya ulin ono 20 40 tuh gana-gana. Itu pas di pinggir sungai. Di atasnya tuh orang menuntut ilmu. Di atasnya tuh ada sedikit para wali mengajari orang-orang belajar ilmu. Dibongkar, imbah dibongkar, kalupang dijual anunya, ulinnya nang 40 gono-gono nih, kada diolah tongkat. Orang tahu berkat nih. Orang siapa nang ngatakna tongkat dari tihang sakulahan Darussalam. Kada mayu tongkatnya, ada nang 10 juta mahdiyahi, ada 20 juta, ada yang 30 juta. Tongkat diulah tongkat, ulin diulah tongkat. Ayo, orang mencari berkat. Imam Syafi'i aja kan mencontohkan sudah lawan di kita. Pagar tihang kubahnya Datuk Kalampayan itu berharga sampai 300 juta. Nangka ininya orang tahu berkat. Menurang kada tahu berkat bejenukar wasi si centeng kayak ini jadi maka 300 juta itu orang kada enak berkat. Tapi mau tahu di berkat duit tuh kada ada ukuran lagi. Ini berapa ribu manusia, berapa juta kali dibacakan Yasin di tang kubur sidin, berapa tangan nang berdoa menjapa yang akan pagar kubah itu kelampayan direbutakan orang. Sampai guru bepasan ujar guru nak abah menokan sebuting tuh habis bayar aja habis. Arwah kai guru sekolah di Darussalam tamat sampai jadi tuan guru jadi kiai sampai ke Brau sana berdakwah. Akhirnya bulik pulang ke Benua ke Hulu Sungai. Sampai wafat. Tuh sekolah di sana nang di pinggir sungai itu arwah Abah Ulun sekolah di sana juga. Jadi mulai arwah kai turun ke arwah Abah, turun pulang ke anak. Itu sudah turun temurun. Berapa ribu manusia yang menuntut ilmu di
di pesantren Darussalam itu. Makanya doanya Sidin itu lah pendiri Darussalam tuh, bila anak tunah tamat di Darussalam 2 aja nih, doakan Sidin. Ujar Sidin, siapa nang sekolah di sini tamat di sini, tamat tuh ngarannya aliyah tuntung. Bahari 17 tahun sekolah Darussalam, ada sampai 19. Arwah abah 17 tahun sekolah di situ. Doa Sidin nih. Nah, pancat terus ujar Sidin, ya Allah ya Rabb. Nah, apabila anak-anak nang sekolah di sini tamat di sini, jadi akan ya Allah munnya kada alim sugih, munnya kada alim sugih. Lalu mendiang Kiai Haji Muhammad Sani, pendiri Pondok Pesantren Al-Falah, itu berdoa kayak ini juga. Pertama Sidin, ya Allah ya Rabb, jadikan anak-anakku nih nang sekolah di sini, nang tamat di sini kayak doa muallim pendiri Darussalam. Munnya kada alim sugih, nang kada mau jampingnya jamping bahari kami nyampe Abdurrahman tuh. Nah, Ustaz Abdurrahman Sirajul Huda tuh mugi ini kan di sana Herel Anam. Nah, guru kan di sana. Itu kada bisa menjajak pagar itu liwar kada waninya, karena Sidin berucap siapa menjajak pagar pesantren ini sama menjajak kepala undanina. Sidin betengkolok kayak guru di bang. Jadi guru ini umpat bapak bahasa pertama kayak ini juga katuju, arwah bapak katuju juga kayak ini. Nah, yang jelas muallim kayak Muhammad Sani bahari sini kayak ini pak, nyaman aja sini, ada dingin, bujur juga nyaman, ada dingin. Bobolang juga Sidin, tapi sembahyang malam bobolangnya, sembahyang malam. Biasa salat tahajud Sidin bobolang, ya salat tahajud bobolang. Jadi orang tahu di Barkat adalah bahkan pagar kubah Sidin guru kan sampai juga oman itu miliaran harganya. Pagar kubah mualim kayak Muhammad Sani miliaran, ukurannya biar deh 2 nih 60 cm, panjang 2 meter, besi. Guru ingat pada nang kayu ini bang dibina benar kubahnya dulu halus itu sini. Sampat nang andak di atas Sidin anu tuh nah di atas kuburan Sidin tuh ya tuh diambil orang Barkat. Ini berdasarkan kisah nenek nah, kisah nenek. Jadi jangan heran kita bakas japaian orang saleh itu harganya tuh kadang kau diukur lagi. Nah, ay tahu kan tasbih abah guru sekumpul berapa bahari? Kadang-kadang kawa menyamai menandingi menukari gitu. Nah. Ada guru tasbih guru beberiakan nya ada anak nyati ringan guru unjuki nya. Dan itu tuh kita nila amun kawah tuh ngapakah nang bisa diambil keberkahan dari orang saleh. Kata qila melihat seorang pada tidurnya akan Imam Ahmad bin Hambal, maka berkata ia, apa diperbuat Allah bagimu? Katanya, diampuni bagiku. Kemudian berkata ia, bagimu bagiku hai Ahmad bin Hambal dipukul akan dikau karena aku kataku, bahkan hai Nabi Sidin, hai Tuhanku. Maka firman Allah, ini muka aku tilik olehmu kepadanya,
sesungguhnya telah aku haruskan bagimu. Ini kisahnya lah. Ada orang tak mimpi bertemu Imam Ahmad bin Hanbal, diampuni dosa sidin karena kada teranyuk ketika dipukul mempertahankan membaca memadahkan Al-Quran itu kalamullah. Demikian lagi melihat Imam Syafi'i akan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada tidurnya, maka bersabda ia, kirimkan surat olehmu kepada Abi Abdullah, maka sampaikan salamku kepadanya, dan kata olehmu lagi akan dicoba dan diseru kepada berkata dengan makhluk Al-Quran, maka jangan ia perkenankan, maka diangkat akan ia baginya ilmunya hingga hari kiamat. Maka menulis Imam Syafi'i kepadanya Imam Ahmad bin Hanbal, maka disuruh membawa surat serta Rabi. Maka tatkala sampai kepadanya diberi surat itu, maka berkata Rabi, beri hak bisyarah, yakni menyukakan, maka ditinggalkan baju diberi kepadanya. Ini kisahnya lah. Rabi ini adalah murid Imam Syafi'i. Ya, Rabi ini dalam riwayat menulis kalimat-kalimat, kata-kata ajaran-ajaran Imam Syafi'i, lalu dibukukan, diulah, tulisan buku, kitab, lalu ngarannya kitab Al-Um itu menulisnya Ar-Rabi. Ini nih murid Imam Syafi'i. Sama kitab Hikam Ibnu Athaillah itu bukan tulisan Sidin, tapi murid Sidin juga nang menulis kata-kata hikmah nang keluar dari mulut Imam Athaillah Al-Iskandari. Dari riwayat menyebutkan begitu. Maka ujar musannif, inilah 7 sifat, yaitu kudrah dan iradah dan ilmu dan hayat dan sama dan basar dan kalam, dinamakan sifat ma'ani. Maka arti sifat ma'ani itu yaitu tiap-tiap sifat yang mawujud pada zihin dan pada kharis. Sifat yang mawujud di sini, di dalam dan mawujud julang di luar. Kudrat, iradat, ilmu, telah. Ini mawujud di luar, mawujud di dalam juga. Ada di luar, ada di dalam. Yakni nang berdiri pada zat Allah Ta'ala, mewajibkan hukum. Jadi sifat ma'ani ini, berdiri kepada zat Allah, mewajibkan hukum. Yakni manakala berdiri ia pada zat, maka mensabitkan zat itu hukum. Manakala sifat ini berdiri di zat, maka tetaplah sabit deh, mensabitkan zat itu hukum, yaitu sifat ma'nawiyah. Apa? Ketika berdiri kudrah pada zat, maka mewajibkan zat itu hukum, yaitu dikatakan qadirun. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ketika kudrat nih mensabitkan nih, kudrat ini berdiri di zat. Ba'adak di zat, kudrat nih kuasa berdiri di zat, maka
kaman sabitkan hukum. Nah, lalu juga kita menetapkan hukum. Karena kudrat berdiri di zat Allah, maka bernamalah Allah yang qadirun. Nah, yang berkuasa. Karena sifat kuasa berdiri di diri Tuhan, di zat Allah, maka mensabitkan, menetapkan hukum jadinya. Lalu tetaplah hukumnya berkuasa. Kan bahasa kita amuninya nang berkuasa mustahil kada disipati kudrat, kada disipati kuasa. Maka ketika inya disambat Allah yang maha kuasa, maka jelas sudah kudratnya ini berdiri lawan zat. Nah, jadi kudrat ini berdiri di zat. Hanyar sahinya dihukumi, disebut nang bakuasa. Jadi mau disambat nang bakuasa, mesti kudrah, sifat kudrah ini berdiri di zat. Maka tadi sifat ma'ani ini nampak di luar, nampak di dalam itu hati bahasa kita. Kan anggapan nang bakuasa ini di dalam anakannya, di hati. Kalau sifat maknawiyah ini kan anggapan di dalam hati, nampak di dalam, di zihin ngarannya. Nah, bahasa Arab ada jalan kharijun, kharij. Nah. Jadi amun sifat ma'ani ini kedua-duanya, di kharij nampak, di zihin nampak. Amunnya maknawiyah kan di dalam, di zihin. Berarti di hati kita beranggapan nang berkuasa Allah. Kita berkuasa kuasa Tuhan di nampak nyata. Kalau di kita nih samalam tuh apa guru nang ulang-ulang semalam, artinya kudrat kita nih barakat kudrat Allah. Itu jujur guru bahari kan. Nah, ini kuasa aku barakat kuasa Allah. Nah kayak ini mah andaknya nih, kuasa aku barakat kuasa Allah. Melihat aku, nah ini nyaman banget ini nih, melihat aku barakat melihat Allah. Barakat Allah melihat, Allah aku melihat. Mendengar aku barakat mendengar Allah. Mengetahui aku, nah ilmu aku barakat ilmu Allah. Hidup aku barakat hidup. Nah ini nyaman udah nang kayak ini sudah. Ini sederhana benar nih. Nah, amun nang rancak guru ulang-ulang tuh nang ini aja, nang sifat ma'ani nang 7 nih. Nah ma'ani
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nih nampak kalau lawan di kita. Bahasa kita aja kena puasa, pahandang, ilmu, hidup, melihat, mendengar, kalam, bakalam. Nah ini kena nyata barataan di kharis di luar, di kharis luar, di luar, di luar dari ini, di luar dari dada kita. Nah bakalam. Lalu ada ulang sini maknawiyahnya. Nah maknawiyah. Nah ini aja dibulik-buliki oleh kita. Qadirun, muridun, limun, ayun, sami'un, basirun, mutakallimun. Jadi bahasa kita yang kuasa, yang berkehendak, yang mengetahui, yang alim sama aja. Hayyun, yang hidup, yang mendengar, yang melihat, yang berkata. Nah ini maknawiyahnya. Berarti ini sifat Allah. Sifat Allah. Ini Bang, ma'ani ini sifat Allah juga. Ma'ani nang 7 nih sifat Allah. Nang 7 nih Bang, sifat Allah juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nang disuruh matikan itu mana? Nang ini nih rasa nang ini nah disuruh matikan. Nah, rasa nang kuasa ampih kita. Ampih kita rasa berkuasa merasa akan Allah nang berkuasa. Nah itu tak. Nah Allah nang berkuasa. Asalnya aku hajat harus nang kawa, aku hajat harus nang kuasa. Rasanya nih asal-asalnya dahulu-dahulunya mbah belajar ini ampihai. Ini ngarannya mati maknawi. Nah mati maknawi, kadang mati hisi, kadang mati awak, kadang jasad ini kadang nang mati, rasa nang mati. Nang selama ini rasa kuasa nito. Nah rasa kuasa, nah asa nang berkuasa tuh asa seorang aja ampih nang kayak ini durhaka aku lawan Tuhan. Nah mbak itu pulang nang dahulu tuh rasa bakhandak, asa handak nah aja. Nah itu tah nang dahulunya tuh kita rasa bakahandak ini dahulunya. Wah ini ampih jisidin aku umati jisidin rasa bakahandak kon ini. Nah ubulikakan nang bakahandak Allah nang bakahandak mbah itu
nang alim jasiden. Dahulu rasa alim pang aku jasiden. Dahulu aku rasa bisa pang. Dahulu aku rasa berilmu pang. Oh ini ampeh. Nah, nang apa? Nang alim itu, nang mengetahui itu Allah. Rasa ini andaknya di sini, mun di luar tuh ayuhai pandir. Cuma di dalam. Nah, jangan mengakui. Ini siapa aja? Siapa nih aja? Ini kekuasaan siapa aja? Ini tuh kekuasaan unda aja. Ini wilayah kekuasaan kok aja. Yang kau kuasai ini itu dimuntung aja di hatinya. Nah, kada wah kayak pemandaknya jur mau dimuntung kayak ini di dalam kayak ini. Kayak apa maksudnya ini aja. Nah, makanya neng ini bilanya sudah orang bisa memati ini kena pemandirannya tuh betata toh. Nah, ada mau kada sembrono tuh pandir. Nah, betata toh. Nah, kalau panang rasa nang kuasa, nasa nang harap, nasa nang kada ada lagi ya minta. Nah, karena ampun Allah nenek. Nah, nang rasa hidup ampeh sudah. Nah, rasa mati terus deh ini. Rasa mati aja. Mun hendak mati itu bang ya tetap. Nah, rasa hendak mati aku nih jan. Iya aja tuh juga. Itu bujur tuh. Makanya orang nang merasa dirinya hendak mati ini tuh baik merasa diri hendak mati. Mun merasa diri hendak hidup aja masih jadi hantu ini kedua hidupnya. Nah nang itu rasa nya Hawa udah memati sidin secara maknawinya nih. Nah ujar sidin nang hidup tuh Allah undanin apa dihidupakan kan beda nang hidup lawan dihidupakan. Nyamanya merasa hidup tuh ya kada ingat lawan nang menghidupakan. Nah sami nang mendengar pulang. Nah Allah pulang nang mendengar. Nah, asalnya aku menang mendengar ampih makanya apa juga guru marasuknya nang ini aja. Rasuk-rasuk dulu puruk-puruk dulu. Culup-culup dulu. Bilihnya nang timbul rasa nang kuasa aku mati. Arti mati itu ampeh stop mati. Nah asa bakahandak ampeh supaya jangan nyanyuk. Mun kita rasa bakahandak ini nyanyuk pas kebetulan nang kita handaki tadi kada jadi napa bang pusang stres nya bisa bang bakahandak nang bakahandak inya cakanya nang bakahandak di sidin Allah undani manut apa nang dihandaki Allah. Nah nyaman kalau unda baka inginan ada keinginan kada ada pang unda dijar cuma unda manut apa nang diingini oleh Allah. Mun keinginan teh ada pang ya cuma keinginan unda ini kada beri bakas di sidin. Berarti sadar aja nang baka inginan tuh nang baka handak tuh Allah. Sadar aja sidin nang keinginan unda nang kaini pang di sidin. Punya jadi alhamdulillah ya kan alhamdulillah kan muji lawan Allah nang menjadikan keinginan sidin tuh Allah bujur ngarannya nenek. Nang ada bujur nan napa jar kok napa deh kehendak kok kalau jadi kalau kehendak kok no nang ini nang juga kada boleh nang kehendak kok nih ujar kok kalau napa teh kalau nah jadi nang ini nih ini ada ya lawan di kita cuma nang ini nang tujuh ma'ani ini majazi aja juga lah pinjaman aja juga kisah aja kisah nampak kalau di luar kisah Allah ini kisah kuasa Allah nah lawan diakun ini nah ini kisah kehendak Allah nah kisah ilmu Allah nah kisah hidup Allah maka hidup Allah kada banyawa nyata Tuhan hidup kita nih dihidupakan hidup Tuhan tuh sudah laisa kamislihi kada bemisal kada kau diumpamakan
beruh kada, bernapas kada, bernyawa kada, ayo tuh hidup Tuhan, lalu kawali lian wakan lagi. Berarti kita ini nang apa? Hidup ini dihidupakan oleh Zat nang maha hidup. Kayak apa hidupnya nang laisa kamislihi. Nah, melihatnya bang, nah nampak kayak sifat yang diakoni, sifat melihat, tapi majazi juga, injaman aja. Nah, injaman aja, diinjami, titipan, dititipi. Nah, injaman, nah, kisah aja, majazi aja. Nah, nang dimaksud Allah juga. Nah, nang melihat ya Allah, sifat melihat sifat Allah. Ini kamu kita nisbiti, dinisbahkan kuasa kita, dinisbahkan kuasa Allah. Lalu bahasa guru bari melajari barakat kuasa Allah. Lalu kehendak kita dinisbahkan kepada kehendak Allah. Lalu kita nih kehendak barakat kehendak Allah. Nyaman kalau lah nang kayak ini nih memahaminya. Nah, lalu kita ilmu tahu dinisbahkan ya nisbi jelang di kita nih ungkapan aja. Nah, ungkapan ada nang hakikinya. Nah, nya ada nang hakiki, ada nang majazi. Ujar bahasa kita ada nang sebujurannya, ada nang palsunya. Berarti kita ini palsunya. Nah, nang KW-nya kah? Lain nang orisinalnya. Itu kalau bahasa HP, atau bahasa nang anom nang Tuhan. Orisinal. Nah, ini nang kawiannya, nanunya. Nah, namun diri kita nih, hidup kita nih, hidup nisbi, jadi nisbahkan hidupnya Allah. Nah, maka hidup kita nih, nang lain hidup juga. Si A hidup, si B hidup, si C hidup, semua hidup. Berarti ada Zat nang maha hidup, nang maha hidupakan. Tatap kita nih hamba, ya tadilah. Cuma ujar guru semalam, nong kaya lampu lawan cahaya lampu ada terpisah. Nah, jangan dibedahkan mengaku cahaya lampu. Nah, ini tak punta hamba jangan mengaku Tuhan. Hamba tetap hamba, kita ini hamba Tuhan, abdunya, hambanya. Bila hambanya menurut apa ujar tuannya, manut apa nang ujar tuannya, apa Tuhan menyuruh lawan di kita turuti ya. Itu kalau menisbahkan diri kita nang kayak budak. Nah, tumun menisbahkan diri kita kayak budak. Nah, jadi samuan kayak ini ya udah. Nah, melihat demi tujuan. Lihat nisbi aja. Nah, lalu aku melihat ini barakat melihat Allah. Mendengar aku barakat mendengar Allah. Bakalam aku barakat kalam Allah. Barakat artinya kebaikan Allah. Nyaman tuh maksudnya. Jadi nang kayak ini mati jadinya bilanya kembali ke barakat ini. Melihat aku barakat melihat Allah, mendengar aku barakat mendengar Allah. Nah, tahu aku barakat tahu Allah. Berarti mengakui sudah bujur nang kuasa Allah, nang bakahandak Allah, nang menghidup nang mengetahui Allah, nang hidup Allah, nang mendengar Allah, nang melihat Allah, nang berkata Allah, nang bakalam Allah juga. Jadi kita ampeh asa aku nang bepandir tuh ampeh. Asa aku nang melihat, asa aku nang mendengar tuh ampeh rasa didangarakan. Nah itu pulang rasa dilihatakan, rasa dipandirakan, rasa ditahuakan. Nangka ini nang disuruh. Nah, nangka ini nih tujuan, manfaat, faidah kita belajar ilmu tauhid ini. Mudah-mudahan lah sedikit kajian kita pada hari ini, malam ini Allah Subhanahu wa taala
maanugerahkan lawan kita barataan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ayo kita berdoa. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa sahabat kami ya Allah, jiran kami ya Allah, tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum